Çok keyifli bir maçtı. Öncelikle takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Bir beraberlik ve şanssız bir yenilgiden sonra bizim için çok önemli bir maçtı. Gruptan çıkma şansımızı devam ettiriyoruz. Bizden önceki maçta da oynayan arkadaşların sonuçları da bizi bu maçta oldukça motive etti. Yorucu bir maçtı. Özellikle rakip taraftaki 99 numaradaki arkadaş oldukça forvetle bizi yordu. Güzel maçtı. Rakibimize de devamında başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Başarılar dileriz. Teşekkür ederiz. Öncelikle Cook takımını tebrik ediyoruz. Güzel bir galibiyet aldılar. Maçın 25-35 dakikası öndeydik yaklaşık. Bu önde olduğumuz sürelerde dinamimizi koruyamadık. 1-1 oldu. 2-1'de de zaten kırılma anıydı. Ondan sonra da çözüldük. Bir sonraki maça umudumuzu taşıyalım diye oynadık ama olmadı. Son maçı kazanıp ne olacaksa turnuvadan artık öyle veda etmek istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Sağ olun.